Амма Аччыгыйа Балаҕан иһэ Ээ балай эмиэ хайа үөдэҥҥэ дьөлө түстэ, нохоо! Ийэҥ ханна барда диибин дии, тылыҥ тарпыт дуу? диэбитинэн өс саҕа буолан охсурҕаланан дьиэ таһыттан киирээт Холлой Мэхээлэ үтүлүгүн бэргэһэтин уҥар оҥҥо тарк гына быраҕан нэг истээх сонун үтүөтүн көрдүннэр диэбиттии нэлэччи тиэрэ быраҕан баран уот иннигэр кэлэн муус курдук тоҥмут ынах этэрбэһин холумтаҥҥа лоһурҕаччы тэбиэлии-тэбиэлии илиитин ититэ турда. Алталаах-сэттэлээх уол атах ороҥҥо өрө сыҥа-сыҥа молуй курдук быһычча быһаҕынан талаҕы бысталаан, дуобат оҥоро олорон ойон турда, талаҕын сыыһын тэбэммэхтээтэ уонна оргууй ботугураан «Таһаараа ыалга бурдугун тарда тахсыбыта» диэтэ. «Ээ, ол бэйэбит тааспыт аһылык бурдуга кыайан мэлийбэт буолбут үһү дуо? Таһаараа ыалга кэпсэтэн кэҕийэ олордоҕо дии. Бар тахсан ыҥыран киллэр!» Хайа, бүгүн ким сырытта? диэн кэнники тылын албыннаһар быһыынан куолаһын сымнатан ыйытта. Маайа ыһырытта. Ийэм ону чэйдээн баран билигин соҕус тахсыбыта, бүтэ илигэ буолуо. Чаа-чаа-чаа, дьарай, ийэҕэр дылы сүрэҕэлдьээн сүбэ була турума, таҕыс! Анаҕа, таҕыс итиибин дии! Ийэҥҥэр талаҕлан баран тахсаҕын дуу? Холлой куолутунан сүрдээх баҕайытык өрө көбүөлүү түстэ. Уол эрэйдээх талах сураҕын истэн баран туруох баар бэйэлээх буолуо дуо, хаҥас ороҥҥо утуйар таҥас элээмэтэ күөдэллэнэн сытарын эһитэ охсуолаамахтаан татыр курдук хаппыт эргэ кулун бэргэһэни булан кулгаахтарыттан ботуччу тутан баһыгар тардыалаамахтаан баран Онньоҕунан барбыт улахан киһи этэрбэһин кэтэһэддьарын хайыһар курдук сыыйа тэбэн саллырҕайдаан, ааны хаста эмэтэ нэмийэ-нэмийэ үтүрүйэн «Аайабыын! Аайабыын!» диэх хайылаах хаахынатан тахсан барда. Холлой соҕотоҕун хаалаат холкутуйа түстэ, ол-бу диэки көрүөлээмэхтээтэ. Онтон кэтэҕириин орон аттыгар үс атахтаах төгүрүк остуол турарын уот иннигэр соһон аҕалан, сирэйин баттыалаамахтаан түөрэҥнэтэн баран, оһох кэнниттэн мас сыыһын булан аҕалан остуол биир атаҕын анныгар кыбытта. Хаҥас долбуурга кытыйалар туралларын биир-биир ылаттаан көрүтэлээн, бииртэн үүт булан, аара омурдан кэбиһэ-кэбиһэ аҕалан остуолугар уурда. Чааска аҕалынна, чаанньык оргуйан бахсырыйа турарын ырбаахытын сиэҕин ууннара тардан, хаппаҕын аһа биэрэн чэй быыбакката турбутун тула сотон, уутугар түһэрээри сөмүйэтин буһаран, сүр түргэнник айаҕар батары биэрээт, тугу эрэ өйдөөбүт курдук тура түстэ. Уонна тиэтэйэ-саарайа хотон диэки хааман, ыстаанын кэннэ тойонун элэк гыммыттыы атыллаатаҕын аайы хаанньах, муунньах гына турда. Онно баран үгэхтэн тэриэлкэҕэ арыы тоһутталаммыт лэппиэскэ баарын сулбойутан таһааран им-ньим аһыы олордо. Холлой ону-маны санаан истэҕин аайы киҥэ-наара холлон истэ. Ити кини ойоҕо урукку эриттэн төрөппүт уола баҕайы, киниэхэ эмиэ утарылаһан ийэтин көмүскэһэн билигин соҕус тахсыбыта диэн кини сорууругар тахсымаары гынна. Бу кини аһыы олорор аһа Маайаҕа тардыллыбыт ас тобоҕо буоллаҕа. Маайа дьахтар тойоно буолан, кыргыылаах баттаҕын араастаан лэкээриҥнэтэ-лэкээриҥнэтэ атаҕын оллоонуу ууран олорон сэһэргээтэҕэ дии. Ол күтүр эриҥ алыс атаҕастыыр буоллаҕына арахсан хаал ээ диэбитэ чахчы. Кини даҕаны бу былааска босхо үөрэнэн ону-маны билбитин иһин хайа урут Баһылай оҕонньордооххо эстэрээтпэ буолан буралла-таралла, таҥаһа-саба тырыта сытыйа сылдьарын көрүллэрэ. Бу кэлэн киһи бэргэһэлээх ойоҕун көмүскээччи буолта дьэ, абата олус. Сатаатахха киниэхэ киһи барыта утары буолтун үрдүгэр аны хаартыттан бастыы атаҕастыыллар. Бүгүн от диэн иһэн Баһылай оҕонньордооххо Иттэ киирээри Чолооску Сэмэн илэтиискэни көрсөн бырыылаан биэс сыарҕа оту сүүттэрэн кэбистэ. Уонна өссө оонньуох диэбитин ол баҕайы итэҕэйиминэ, «Һоох, окко оонньообоппут, харчыта уур» дии-дии ымсыырдан хаартытын тыытырҕатар буоллаҕа. Онтон кыһыйан Баһылай оҕонньорго мас кэрдэн биэрэргэ иэс хаччы көрдөөн муҥнана олордоҕуна, аны эбиитин тэп диэбиккэ дылы, оҕускун атыыр оҕус кайбыт диэн хаһыыһыы буолбутугар ыстанан тахсан көрбүтэ суоҕа. Чурумчутун тосту тардан баран ыал далын кэтэҕэр атаҕын өрүтэ көтөхпөхтүү турара. Сыарҕалаах отун буоллаҕына биир биэ кэлэн сиэн кэбигирэтэ турара, тииһин тыаһа билиҥҥэ диэри кини кулгааҕыттан сүппэт. Ити ыккардыгар ойоҕо Сөдүөччүйэ уолунаан киирэн кэллилэр. Сөдүөччүйэ мээккэтин чабычахха тутан киирэн остуолга ууран баран былаатын умса бааммытын көннөрүннэ. Холлой чэйин иһэн бүтэн чааскытын халыр гына анньан баран, Сөдүөччүйэ диэки сүр өһүөмньүлээх баҕайытык үөс курдугунан көрөн кэбистэ, туран саҥата суох уҥар-оҥҥо баран, сылгы тыһа түлүгүн сулбу тардан ылан, эрбэҕэ быстыбытын аппаҥнатан көрбөхтөөтө уонна эттэ: «Бу түлүгүнэн сирэйгин быһыта кэйдэр өйдүөҥ этэ. Атырдьах угугар илиибин быһа хаарыйтаран кэбистим. Тугу даҕаны гыммакка икки атаххын оллоонноон олорор буоллуҥ. Бу таҥас таҥыннаран сылдьаргар хаанньайа ытыйбыт сирэйиҥ саатыа дуо? Оллоонноон буолумуна хайыай? Бу бурдук тардан киирдим. Ыалга мээлэ дьаарбайа сылдьыбатаҕым. Хараҕым одурууна дэлби үүнэн тулуппатаҕын Алааппыйа кыыска үргэтэ түһээр гыммыппын ситэ үргэппэккэ ити уол тахсан киллэрдэ. Бурдукпун ситэ тарпакка киирдим. Эн одуруунуҥ үүнэрэ бараммат, балай ситэрэ даҕаны сабыллан хаал, эн харахтааҕыҥ даҕаны балайыҥ даҕаны син биир. Бу хордоон эрдэҕин көр. Мин балайы көрдөөн ылбатаҕым муҥ булбута. Баҕар үксүн эн даҕаны баһым тымырдарын дуксуйаргыттан эбиллибитэ буолуо. Болох холоруох кэриэтин Сөдүөччүйэ ырбаахытын сиэҕин хараҕар илпитинэн барда. «Дьэ, дьэ, урукку эриҥ мантан ордук олорпута буолуо, ордуга биллэн турар буоллаҕа дии. Киһи туһаҕар өлбүт куобаҕа уорарынан бэрдэтэ. Көр эрэ бу сатана кыыһа аны балай буолбутунан миэхэ баайыллан эрэр дуу? Хайа, бассабыык Маайа уонна тугу эттэ? Үтүктэн ис! Хайа, ынах сааҕын күрдьүмэ, бурдугу тардыма, лэппиэскэни сиэмэ диэбэтэ дуо? Үнүрүүн мунньахха дьахталлар батталга олороллор, онон доруобуйаларыттан маталлар дии-дии араатардаан кэҕийбитэ. Хайа, хааһахтыыр ойоҕун араарбытын курдук эйигин эмиэ араҕыс дии-дии кэҕийбэтэ дуо? Бу курдук ыыска олоруох кэриэтин, кырдьык даҕаны арахсыбыт, атах балай барбыт ордук ини. Холлой итиччэни истэн баран хаана дьэ ситэ оргуйда, уҥуоҕа илибирэс буола түстэ, атыыр оҕус күрдьүөттээн баран соҕотохто буута түрдэс гынаат супту түһэрин курдук Күтүр өстөөх кыайан хаампатахха хасханныыр бэйэтэ итиччэ үлүгэр хапсаҕай хантан булан ылбыта буолла, биликкэрдигар бурдугун сиксиэ турар сордоох хойон кэлбитэ баар буола оҕуста. Чэ бар, сибилигин бар, балай, бу сирэҕэс кыыһааны барарынан куттуур идэлэммиттии буобаккабын көрүҥ эрэ. Холлой туох да хоһооно суох бабыгырыы түстэ да дьахтары сүнньүгэ охсон саайда. Бурдук быһан баран сиэрпэннэн дэйбиирдэнэн иһэр мэник уол абааһы тайаҕа эрбэһини төрдүнэн быһа охсубутун курдук, Сөдүөччүйэ нуоҕайан охтон иһэн оргууй баҕай сибигинэйэн «Сорбуун» диэбит саҥата иһилиннэ. Сиргэ сытан сүрдээх эмискэ баҕайы үөһэ тыынна. Уол эрэйдээх бачча тухары ханна олоортун, хантан кэлбитин ким даҕаны билбэт, соһумардык сарылаабытынан Холлой синньигэс биилин кууһа түстэ, аҕаккам оҕото ааттыыбын да ааттыыбын, ийэм эрэйдээҕи эмиэ, эмиэ ийэм сордооҕу дии-дии кыайан саҥарбакка эппэҥнии хараҕын уута субуруҥнуу турда. Холлой эмиэ сүрэхтээх буолан уолу аһаммыта дуу, киһини өлөрдүм диэн куттаммыта дуу, бэйэм билбэтим. Уол илиитин төлөрүтэн халбарыччы аста уонна тиэтэйэ-һаарайа таҥаһын кэтэн талырдаан тахсан барда. Сөдүөччүйэ өр буола-буола өрө уһуутаан кэбиһэ сытта. Уола тобуктаан олорон сыҥсыйан ытыы-ытыы ийэтин баһын өгдөҥнөтө сатаата. Онтон Сөдүөччүйэ эмиэ хараҕын көрөн кэллэ. Уолун баһын имэрийэн баран кэтэҕиттэн умса тардан сүүһүттэн сүрдээх уһун, дириҥ баҕайытык сыллаан ылаахтаата уонна сириттэн турбакка сытан дэлби ытаата. Ытаан көхсө кэҥээн баран уолугар эттэ: «Тукаам, Бүөтүккэ, үчүгэйдик таҥнан таайгар бар, оҕустаах сыарҕалаах кэлэн биһигини тиэйэн илтин». Ынчыктыы-ынчыктыы туран, остуолтан, олох мастан тайанан оронугар баран сытта. Остуол анныгар бурдук тохтубута туртайа сытар. Сөдүөччүйэ охсулларыгар мүччү тутан кэбиспит сиидэтэ төкүнүйэн тиийэн дүлүҥ олох маска өйөнөн турар. Бүөтүккэ уол уоһун боллотон өрө сыҥсыйан кэбиһэ-кэбиһэ таҥнан тарымтахтана турар. Дөрүн-дөрүн Сөдүөччүйэн чыктыыра иһиллэр. Холлой аны Сөдүөччүйэни хоторуҥ уурайда ини. Быраһаай. Куйуур Сарсын Даркылаах диэн күөлү куйуурдууллар. Быйыл хаар чараас буолан, муус халыҥнык тоҥон, дьэ куйуурдуохха уот хараҕа буолан турар. Даркылаах куйуурданар сураҕар оҕонньоттор отторун-мастарын бэлэмнээбиттэрэ, куйуурдарын маҥкыларын сөргүппүттэрэ, анньыыларын уһуктаммыттара бэрт өр буолла. Сэбирдэх Уйбаан эмиэ сарсын уола оскуолаттан өрүүр күнүгэр илдьэ бараары куйуурун абырахтан олорор. Уйбаан төһө даҕаны дьадаҥытын иһин сүр оонньуулаах, күлүүлээх, сэлибирээбит түргэн саҥалаах, түөрт уончалаах киһи. Саҥатын түргэниттэн сэбирдэх диэн аат иҥмит, онтукатын Уйбаанынааҕар ордук аат оҥостубут. Ойоҕо Мааппа оһох кэннигэр бурдук тардан сыыгыната турар, дьиэ иһэ им-ньим, арай хаҥас ороҥҥо туос иһити кутуйах чаччыгынатар. Сэбирдэх туох да хоһооно суох муннун аннынан ыллаан киҥинэйэр. Сотору оҕус буолан баран Мааппа бурдугун бүтэрэн чабычахха көтөҕөн иһэн, «Эй, бу тааспыт тугу даҕаны хоппот буолбут, бурдукпун барытын куруппалатан кэбистим» дии-дии сэбирдэҕи аттынан остуолга ааста. Уйбаан туохтан эрэ соһуйбут курдук чинэрис гынаат куйуурун сулбу тардан ылан баран өрөкүлүбүрүү түстэ. Оксиэ бу да дьахтара каарта тугун сүрэй доҕор, эмиэ үрдүнэн батыччахтаата. Ааньыы, оттон тоҕо киһи суолугар туора ууран биэрбиккиний? Ханан барыамый? Ханан барыамый буола-буола? Сир бараммыт дуо? Ити бултуур сэби дьахтар атыллаатаҕына булдун туппат диэни истибэккин дуо? Мааппа буруйдаах киһи быһыытынан ах баран бурдугун сиидэлии турда. Дьиэ иһэ эмиэ им-ньим буолан барда. Ити ыккардыгар таһырдьаттан уоллара Ньукулаас аймаммытынан тоһугураан киирдэ. «Аҕа, дьэ бүгүн саҥа кинигэ ыллыбыт. Көрүөҥ дуо? Ааттыын саҥа олох диэн. Дьэ уонна бүгүн уруокпар аатыран таҕыстым. Дьэ уонна Баһылай, эй, бэйи доҕор, хайа киэһэ тугу кэпсиэҥий? Кэпсээҥҥин барытын сибилигин бүтэрээр гынныҥ дии. Суох, суох, аны хата кэпсээн бүппэт. Хата саҥа суолум барахсан кэпсээнэ бараммат оҕо. Дьэ туох барыта куораттыын, кээпэрэтииптиин, араастыын барыта баар. Дьэ хата Баһылай сыарҕатыгар олорпокко кыһытта. Бэйэмин даҕаны улааттахпына биир аты булан миинээн ибин, дьэ уонна... Сарсыҥҥытыгар сэбирдэх сүөһүтүн аһатаат, оҕуһун көлүнэн сыарҕаҕа оту, куйуурдуур сэптэрин тиэнэн Ньукулаастыын бултуу бардылар. Аара суолга аттаахтар ааһа көтүтэллэр, үгүстэрэ эмиэ кинилэр курдук куйуурдуу баран иһээччилэр. Кинилэр оҕустара санаарҕаабыт курдук бытааннык хааман кыбылдьыйан иһэр. Хайаҕа бүгүн тиийэ оһохпут дии. Хайа уонна кими кытта кыттыһабыт? Кими кытта да? Биһигини ким кытыарыай? Биһиги бултуур сэппит даҕаны куһаҕан, бэйэбит даҕаны мөлтөхпүт. Эйиэхэ биир өлүүнү биэриэхтэрэ дии саныыгын дуо? Оттон мин балык итигэстиэм, ойбоҥҥо күөрэйбит балыктары ылыталыам, муус харбыам, дьэ хата үлэни булан үлэлиэм. Эй, баллыгыраама доҕор, чэ бэйэбит туспа даҕаны буллугунаһан көрүөхпүт. Күөллэрэ баар толоонноругар тиийэн кэллилэр. Күөл тулатыгар турар кэбиһиилээх оттор күрүөлэригэр оҕус, ат бөҕө баайыллыбыт, күөлгэ үгүс киһи мунньустан үлэлээн эрэллэр. Сорохтор куйуурдаан куоҕаһа тураллар. Тиийэн оҕуһун булгурутан, сыарҕатыттан от аҕалан биэрэн баран, куйуурун арааһын сүгэн, күөлгэ киирэн биир сиргэ төгүрүччү күрдьэн, сэбирдэх ойбон алларбытынан барда. Сотору соҕус буолаат, тула өттүгэр дьоннор кэлэн балык көбөрүн көрө турдулар. Күлсүү-салсыы дэлэйдэ. Дьэ, сэбирдэх салыҥнаах ытыс хайаан даҕаны балык баар сирин таба түспүтэ буолуо, төһө собо кытарар, эҥин дэһии элбээтэ. Ойбон тэстэрэ чугаһаан, муус быыһынан уу быычыгыраата, сэбирдэх соруйан ууну күүстээхтик тэптэрээри тула тэһиргэтэн, уута тахсар сирин кэҥэтэн баран, анньыытынан соҕотохто түспэхтээн кэбистэ. Муус анныгар хаайтаран тыына ыгыллыбыт курдук уу өрө тэбэн оргуйан таҕыста, ону кытары үс-түөрт собо өрөҕөтө кытарыҥнаан ааста. Тула турбут дьон бука бары соһуйбут көтөр курдук бурҕаллан онно-манна сырсан хааллылар. Сэбирдэх ойбонун түгэҕин кэҥэтэ көйөн буллугунайда. Ньукулаас ойбонун мууһун сүүрдээн аччарыста. Били барбыт дьон бука бары анньыыларын сүгэ-сүгэ саба сырсан кэлэннэр сэбирдэх ойбонун тула хаар күрдьэн алларан киирэн бардылар. Урут тэһэ охсон бастаан куйуурдаары сырсар үлүскэн манна барда. Бүгүрүһүү, нүксүрүһүү ыраатта, сэбирдэх эмиэ сүрдээхтик тиэтэйдэ. Ол иккардыгар онно-манна ойбону тэһэ охсоннор уу тэбэр тыаһа иһиллитэлээтэ. Сэбирдэх ойбонун мууһун ситэ ыраастаабатар даҕаны киһи иннинэ куйуурун батары биэрдэ, аҕыйахтык эргиппэхтээт таһаара көтүппүтэ биэс-алта собону кытары бадараан былаастаах мунду кэлбитин тымтайын таһыгар сүөккүү оҕуста уонна иккиһин батары биэрдэ. Ньукулаас саҥата суох маҥнай соболорун үрдүгэр түсүһэн тымтайыгар быраҕаттаата, онтон бадараан быыһыттан мундуларын итигэстии туран, биир баҕа тыраадыҥнаан тахсыбытын атаҕыттан ылан кэннин диэки элиттэ. Быраҕыллыбыт баҕа Ордьоох Ньукулай оҕонньор куйуурдаары турар ойбонугар чалыр гына түһээт, тарбахтарын тырас гыннаран тохтуу түһэн баран уу түгэҕин диэки тыраадыҥныы турда. Ордьоох кыл хамыйаҕынан баспахтаан көрдө да таба харбаамына хаалла уонна саҥата суох куйуурун эргитэ-эргитэ улаханнык кыыһырбыт хараҕынан Ньукулаас диэки көрбөхтөөн кэбистэ. Сэбирдэх итини барытын биллэ да, көрбөтөх быһыыннан куйуурун эргитэ турда. Хаста да таһааран тымтайыгар кутта. Ордьоох төһө эмэ буккуйан баран куйуурун таһаарбыта туох да кэлбэтэх. Аҕыйах мундуну кытары биэс-алта баҕа кэлбит. Ону көрөн баран дьэ кини улаханнык кыһыйда. Онуоха эбии аттыгар турар киһитэ «Хайа оҕонньор, туох кэллэ?» диэн айахтатта. Ити быччаҕар сэбирдэх ыамата кыраабыкка дылы ойбоммун үөнүнэн тамнаабыта туох кэлиэй, арай үөн-көйүүр кэлбит. Сэбирдээх түргэн тыл муҥутаан ону сүгүн истибэтэ. Тыый, оҕонньор, оттон баҕа даҕаны балык балта буоллаҕа дии. Ол түспүтүттэн бултаабатым диэҥҥин ити уолум быччайбытыттан иҥинниҥ дуу? Аата дьахтар куйуур атыллаабыта буоллаҕай. Эн төбөтүнэн харахтаах уолгун буойуоххун билиминэ тэптэрэн биэрэ тураҕын, хата бараммын оройун дьөлүтэһинньэн биэрээйэмий? Оттон кэлэн дьөлүтэһис ээ. Онто суох эн уолуҥ баай оҕотобун буолан, ити мин уолум оскуолатыттан дэлби тоҥон иһэрин көрсөн хаарга охторон үлүтэн кэбиһэ ыспыт этэ. Онно мин эн уолуҥ хараҕыттан иҥнибэппин ээ. Хата үлэлээ доҕоор, эбэҥ хатаары маҥнай баҕатыттан маанылаабыта буолуо, бу сырыыга балык кэлиэ. Сэбирдэх күлэн кэбистэ уонна эмиэ куйуурун ойбонугар уган эргитэ турда. Мин эн баайгын уорбутум дуо? Тоҕо мин баайбыттан иҥнэҕин түөкүн? Ордьоох куйуурун хаалларан кэлиэх курдук гынна уонна эмиэ тохтоон куйуурун эргиппитинэн барда. Бэйи, билигин бултаан эрэбин диэн киэбиримэ, баҕар үтэһэҥ тостуо. Сэбирдэх кыраммыт киһи буолан кыыһырда да саҥарбата. Сотору оҕус куйуурун таһааран, балыгын кутаат, маҥкытын төбөтүн ойбон хайыҥар тирээн баран, куоҕалдьытан куйуурун бадараанын тэбии турда. Арай соҕотохто мас тыаһа тас гынна, илиитэ чэпчии түстэ, өйдөөн көрбүтэ маҥкыта тостон, куйуура ыраах эһиллэн хаарга батары түһэн сытар эбит. Ону көрөөт кини даҕаны киҥэ буорайда. Ордьооҕо бургу ордьоҥнооҥҥун эн кырыһыҥ тиийдэ быһыылаах. Төһөнү абыранаҕын, маҥкым тостон хаалла, үөрээн игин, бу күөл балыгын эн соҕотоҕун сиэ, диэн буолла. Сэбин сэбиргэлин хомунаан сэбирдээх дьиэтигэр барарга тэриннэ. Анарааҥҥыта кырыыһа тиийэн санаатын сиппит киһи быһыытынан аахса барбакка саҥата суох туран хаалла. Сэбирдэхтээх кунаннара дэлби титирээн турбута дьиэтигэр барарыгар үөрэн тиэтэйэ-саарайа хааман туйаҕа таһыгырыы истэ. Сэбирдэх маҥкыта тостон ситэ балыктыа хаалбытыгар ордьооҕу уонна бэйэтин ойоҕун буруйдуу саныы истэ. Биирдэрэ кыраабыта, биирдэрэ бэҕэһээ куйуур үрдүнэн атыллаабыта.